kompa, da ja tebe nešto pitam. Čuo sam da si dobio pozitivnu kod profesora Prestrogića iz prvog pokušaja, bez produžna. Objasni mi kako. Nije to bilo lako. Znaš i sam kako profesor Prestrogić kaže. Postoje dvije vrste učenika. Oni koji prođu razred iz drugog pokušaja i oni koji ga nikad ne prođu. Ali ja sam odlučio postati treća vrsta učenika i odlučio sam proći taj razred kako Bog zapovjeda. Od samog početka sam znao da neće biti lako i molio sam se, ovako sam se molio i došao je taj zloglasni zadnji tjedan kada on govori ko ide dalje, a ko pada. I rekao sam ja njemu, profesore Prestrogiću, ali ja nemam ni jednu negativnu ocjenu. I tako je počela ova priča. Škrip. Profesore Prestrogiću, laboranti? Dok smo tako bili na labosu, tražio sam sve prijatelje u razredu da mi pomognu sa praktičkim radom, jer znao sam da će profesor pogledati koliko sam daleko došao. Čuo sam kako laboranti dolaze i znao sam što slijedi. Znao sam da će me pitati cijelu godinu da provjeri jesam li ja stvarno naučio za pozitivno. Vidio sam jadnik kako je pokušao isto što i ja i već me bilo strah. Učeničke suze. Reci da si bolestan, idi doma, spasi se. Čuo sam da netko mora odgovarati. Svaki test sam pisao i svaki test imam 2 ili 3. Puc, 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 puc. Ali vas to ne zanima, zar ne? Bang, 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 bang. Prošao si. I tako. Bilo je to iskustvo. Moram reći da ga ne bi ponovio, ali učinilo me snažnim čovjekom.